يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد. Сихьр эггара чӀоагӀа наха бохам баьккха долаш долча белхаех белха да, белхаш да. Именно сихьр дер саго. ХӀана аьлча, сихьр ма дергдац саго ширк деш, лакха волча АллахӀа ширк деш мара. ХӀана аьлча, сихьр доладаьд саго. Из Ӏомадаьд цо лакха волча АллахӀаца керастал даь мара, е АллахӀа новкъост теха мара. ХӀана аьлча, жина Ӏибадат даь или шайтӀа Ӏибадат даь, тӀаккха мара Ӏомадаьд цар из. ХӀана аьлча, цар Ӏилма да из. Из деррига Ӏомадеш дола Ӏилма да наха зе де аьнна, нах толхабе аьнна. Тайп-тайпара белхаш да цар хьадеш. Сихьр а тайп-тайпара да, ший даражаташ долаш. Нагахьа санна шайтӀашта Ӏибадат деш даь сихьр из дале, тӀехьа хьадергда вай из. Из уже АллахӀаца куфр дер да, из керастал дер. Къаьгга кераста саг ва из. Из кераста саг хилча, цун ший хьукам да. Вувш ва из саг, бусалба наьха паччахьалкхе хилча, вувш ва цу тайпара саг хьалаьцача. Цхьадола сихьр да, куфр дац цо, то есть шайтӀа Ӏибадат дац цо, ну, Ӏомадаьд цо уж хӀамаш цхьаццадараш. Царех цаӀ да, допустим, дӀа доладехкар морг, цхьа безобидный хӀама да из. Или уж мо долаш дола хӀамаш. Цох сихьр оал. Сихьр шин тайпара да. Цхьадар, дий хьона, лечить деш да, цхьадар калечить деш да. Калечить дер чӀоагӀа да, естественно. Иштта влияние йолаш да из сихьр наха. Из долга Къуръанаца, суннатаца белгалдаь да Даьла Элчан уммата. Лакха волча АллахӀои Даьла Элчанои, Даьлера салот-салам хилда. Дика да, хьукам да хьадеш. Сихьре хьукам фу де, из сихьр деш волча сага хьукам малагӀа да, цох сахьир оал. Сихьр деш вола саг вий цох. То есть бозбуунчал, вайнах Ӏаьдала аьлча, молхаш я цо ераш. Сихьр ший бозбуунчал да хьадеш дола сага. Къахьвеш, мерзвеш хул бозбуунчал. Допустим, мара сесага юкъе, сесаг мерзъеш, цунна ца еза. Или же, дий хьона, мар къахьвеш хул или сесаг къахьеш, шоайла гоама лургболаш. Къуръан чу хьоадаьр из да. Мара сесаг шоайла къоастабер да деш дола сихьр. Цу тӀа хьадегӀа, дий хьона, шайтӀаша Ӏомадаь долаш дола сихьр да. Из сихьр геттара баьде, бӀеха сихьр да из. ХӀана аьлча, саг хӀалаквеш долаш дола къиноех къа ма дий из. МухӀликаташ аьннад царех, или мубикъаташ аьннад царех. ВорхӀ къа да уж, царех цаӀ да ер. Дика да, эггара хьалха хьоадергда вай лакха волча АллахӀо мишта хьоадаьд из сихьр. بسم الله الرحمن الرحيم. Лакха волча АллахӀо йоах: «واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان». واتبعوا, уж иудейш бий, бану Исраилаш. Пайхамар волча заман чухь хинна болаш бола. Царех хьалха хинна болаш бола нах я. Уж тӀехьабаьзар йоах, ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Сулейм пайхамара зама я, Сулейм пайхамара хана чухь, Сулейм пайхамар волча хана, цу шайтӀашкара сихьр Ӏомадеш. Сенна деш хиннад аьлча, Даьла къайленаш ховш тхона яхаш цхьа нах хиннаб, царех каханах аьле оал царех. То есть, хургдолаш дола хӀама дий, будущее хӀама ховш тхона аьле, укх лаьтта тӀа оттадолаш дола. Из сихьр да из, цу сихьрах цхьа дакъа да из. ХӀана аьлча цу жинаш, дий хьона, цар, цу жинашта Ӏибадат ду шайтӀаша. ТӀаккха цар цу наха сихьр Ӏомаду. Царех дукхагӀдар харцо я. Цхьа хӀама нийса дале, 100 хӀама харцахьа хул цар хьадувцаш дар, Ӏаттеха шоашкара. ТӀаккха цхьа хӀама, дий хьона, сбыться ма денгехьа, о, чӀоагӀа бакълувш саг ва из аьле оал. Тахан дукха примераш йолаш я-кх уж. Цудухьа уж мо хӀамаш Ӏомадеш хиннад цар. Цудухьа лакха волча АллахӀа белгалду, уж бану Исраилаш тӀехьабаьза хиннаб. ХӀана хьабаьб уж бану Исраилаш, именно уж иудейш? Даьла Элча волча заман чухь, Даьлера салот-салам хилда, Товрат дахьаш баьхкаб уж Даьла Элча волча. Ва нах, Ӏа хьа мел дувцаш долаш дола хӀама, дий хьона, тха Товрата тӀа корадоагӀаш ма дий аьнна. Шоай жай нийса да яхар ма дий цар из. ТӀаккха ер Сулейм пайхамара къиссат хьоадаьд цар. على ملك سليمان ма аьннадий, Сулейм пайхамара хана сихьр долаш хиннад из. Даже Сулейм пайхамар хиллалехь дукха хьалха долаш хиннад сихьр. ХӀана аьлча ФирӀавн волча хана долаш хиннад из. ФирӀавна хӀама бийхабий сахьара. Дукха, дий хьона, сихьр деш бола нах. Цар сихьр чӀоагӀа хиннаб. ЧӀоагӀа сихьр дахьаш баьхкар уж хьабоагӀача хана. Нах Ӏехабеш дола, наьха бӀарг Ӏехабеш долаш дола, тахйил еш дола сихьр да из. ТӀаккха сихьр долаш хиннад. Амма бакъда цар Сулейм пайхамара тӀакхеллар харцо хиннай. ХӀана аьлча Сулейм пайхамара заман чухь Сулейм пайхамара из сихьраца контролировать деш хиннад жинаш, кхы мел долаш дола хӀамаш аьнна. Из харцо тӀакхелла хиннай цар шоай жайнашка. ХӀана аьлча хийца из жай. Из жай дахьаш хьабаьхкача, пайхамарца къовсабеннаб уж, صلى الله عليه وسلم. Цар яхад, Сулейм пайхамар сахьир ва, цо сихьр Ӏомадаьд, цо сихьр деш ва из, аьнна. ТӀаккха лакха волча АллахӀа Сулейм пайхамар цӀенвеш, цар ювцар харцо гучайоаккхаш доссадаь аят да ер. Цудухьа тӀаккха йоах лакха волча АллахӀа: «وما كفر سليمان». Сулейм пайхамаро керастал даь дацар, йоах. То есть Сулейм пайхамар вац из сихьр Ӏомадаьр царна. Харцо я цар тӀакхувлар. Сулейм пайхамара лочкъадаь дий из сихьр, царгара дӀадаьккхад из, хӀана аьлча наха лаьттан тӀа бохам оттабеш хиннаб цар. Нах хӀалакбеш хиннаб цар. Уж нах цар хӀалакбеннадаьр Сулейм пайхамар низ кхоачаш ма хиннавий, хӀана аьлча еррига мулк доалахьа яь хиннав из, адамаш а, жинаш а. ТӀаккха уж как раз таки уж цу хана хинна болаш бола Ӏаламнах бий, кахӀана, кахӀин оал цох, то есть хургдолаш дола хӀамаш ховш ва со яхаш, или сихьр деш, наха бала беш вола саг ва из. Уж нах хьалувца-лувцаш, цар яздаь жайнаш хиннад уж. То есть цу шайтӀашкара хьаӀомадаь сихьр хиннад из. Цу заман чухь долаш дола сихьр. ТӀаккха чӀоагӀа хиннад из сихьр. Цудухьа цу Сулейм пайхамара из, лакха волча АллахӀа шийга амар ма деннге, из деррига сихьр хьагулдаь, цар жайнаш хьагулдаь, цар сихьр делургдоацаш-кх. Ший курси дий, ший гӀанд, цун кӀал дӀаделла хиннад из сихьр. Е адам, е жин юхе дохалуш хиннадац цун. ХӀана аьлча Сулейм пайхамара мулк хиннай из. Лорадеш хиннад, Сулейм пайхамара доалахьа даь хиннад жинаш а, лелаш дола мехаш а, мух мутӀахьа баь хиннаб Сулейм пайхамара. Къуръан аяташца хьабелгалдаьд из лакха волча АллахӀа. Иштта дошо, дото, ганзаш укх лаьттан букъа тӀа йолаш я. Цун доалахьа йолаш. Иззал хиннав Сулейм пайхамар. Иштта лакха волча АллахӀа цӀенву из укх аятаца. Цо керастал даь дацар, сихьраца контролировать беш хиннабац, лакха волча АллахӀа енна мулк хиннай цунна из, из пайхамар хилара. «ولكن الشياطين كفروا», амма бакъда лакха волча АллахӀаца керастал даьр йоах шайтӀаш. ШайтӀаш, царна главный ловш ва, цар гӀаятул кубра аьннад цох Ӏаламнаха. Цар главный цель малагӀа я аьлча, сагага керастал дайта. Ший динах ваккха, АллахӀа ширкал дайта. Из да царна ловш дар, главный цель из я цар. Цудухьа сихьр юкъе даьккха хиннад цар. ТӀаккха бану Исраилаш бий уж, сыны Израиля. Цар дукхагӀа долча хьалехьа, из сихьр дий хьона Сулейм пайхамара деш хиннад аьнна дий хьона, шоай жайнашкахь яздаьд из. ХӀана из сихьр юкъе даьккхад цар шоай жайнашкахь, деш дар аьнна, долаш дар аьнна. Наха дӀа-хьа Ӏомадеш хиннад цар из. Тахан долаш да цар уж хӀамаш. «يعلمون الناس السحر». Наха сихьр Ӏомадора цар, йоах. Хьажал цу шайтӀаша. Аз хьахайтар цу заман чухь наьха доступ хиннай цу шайтӀашка. То есть бӀаргагуш хиннад царна уж. ТӀаккха мара къайладаьха дац уж лакха волча АллахӀа. То есть доступ йолаш хиннаб уж. Мишта? Ӏибадат деш хиннад цар царна. АллахӀа деш дола Ӏибадат дий. ТӀаккха Ӏибадат дича цар хьадехаш дола хӀама дий, цар необходимо дехаш дола хӀама, мар-сесаг шоайла къоастабар, сагагара дий хьона Ӏехаваь хӀама хьадаккхар, сага хӀама хеттар. Уж хӀамаш дукха хиннад уж. Царех цаӀ да шаӀваза яхаш дола хӀама. ШаӀваза фокусаш оттаеш да, тахан вайна гуш да-кх из. Разный нах ба-кх дунен чу сага делургдоацаш дола. خارق للعادة оал цох. Обычно хӀанз наха делургдоацаш дола хӀамаш хьаду цар. ДӀа чу дий хьона хӀамаш дӀачуэтташ дий хьона саг вувц уж. Шалта яле, тур дале, копьё бале, Ӏочуэтт, саг лец. Или юкъе дӀа ах воаккх, лец саг. Киса вообще Ӏочуйолалургйоацаш хӀама Ӏочуйол, хьаарайоаккх из юха цу чура. Дунен чу сага делургдоацаш дола хӀамаш да цар хьахьокхараш. Цох тахйил оал цох. То есть наха хетийта на самом деле дац из хӀамаш. Жинашца мара де вӀаштӀехьадалац цар из. Из да из سحر عظيم яхар, чӀоагӀа долаш да сихьр. Иштта нах Ӏехабеш хиннад сихьр. Сихьр нах калечить беш хиннад. Нах бохабеш. Иштта сихьр хиннад цар деш хиннар. «وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت». Иштта Ӏодоссадаь долаш да сихьр дий. ТӀаккха Ӏаламнаха тайп-тайпара акъвалаш доаладаьд из Бабель яхар, Вавилон я из. ХӀарути Марути яха ши малейк хиннад. ТӀаккха лакха волча АллахӀага хитӀаб даьд цар, аьннад цар: «Лаьттан букъа тӀа хьакхелла Ӏа Адам дезал, Адам тӀехье. Лаьттан тӀа бохам оттабаь ба, нах боабеш, нах хӀалакбеш, шоайла вӀашагӀлеташ, цӀийнаш Ӏоухташ. Тахан наха деш долаш дола къинош дукха 10 къа да уж». Ӏаламнаха хьоадаь. Царех цаӀ я хьагӀ, хьагӀ бахьанца шоайла боабеш. Из хӀама да аьнна аьлча, лакха волча АллахӀа аьннад: «Аз шахӀваташ долаш кхеллаб уж, шо мотт бац уж, шоана Ӏаьсий хила хӀама ховш, шо малейкаш да. А уж адамаш да, царна выбор еннай аз, шоай безам бале, Ӏа Ӏаьсий хӀама хьаде йиш йолаш, царна Ӏаьсий хӀама хьакхелла, царна дика хӀама, нийса хӀама хьакхелла, нийса новкъа тӀехьабала йиш йолаш, выбор хьаенна». ТӀаккха цар шоай шахӀваташ тӀехьабаьза дӀабахар бахьан долаш, во хӀама, бӀеха хӀама хьаду цар. Цудухьа иштта ба уж. Шо а хургдар, нагахьа санна аз са лаьттан букъа тӀа доссадаь даларе. Уж мо къинош хьадеш. Царел отличаться дергдар оаш, могаргдар шоана сатоха яхар да из. ТӀаккха малейкаша аьннад, шиъ малейк дохийтаргдар оаха, аьнна, хьа пурамца. Лакха волча АллахӀа Ӏодосса аьннад шин малейкага шоана юкъера. Царна юкъе эггара чӀоагӀа кхераш дола малейкаш хиннад йоах цу заман чухь. ХӀарути, Марути яхаш цӀераш йолаш. Лакха волча АллахӀа адамашта деннача тайпара шахӀваташ денна, то есть дегӀа чамаш да, дегӀа безамаш да сага хулаш дола. Уж безамаш долаш, лаьттан тӀа доссадаьд уж наха тӀа хьукам оттаде аьнна. ХӀана аьлча, адамех болаш бола хьуккамаш бий, паччахьаш цу хана хинна болаш бола, наха бохам оттабаь, нах хӀалакбаь хиннаб цу хана. Цудухьа сигалара Ӏодоссаш хиннад уж малейкаш дийнахьа. Адам хьисапе долаш, адамий чамаш долаш. Нийса хьукам деш хиннад цар. Наха юкъе оттабаь болаш бола бохам дӀабаьккхаб цар. Нах маьрша баьб цар, цӀийнаш Ӏо ца ухийташ. Иштта уж болча хана лакха волча АллахӀа чамаш Ӏо ма даьхкадий царна дуккха. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа шоаш фу де дайтад ха а ховш малейкаш. Отличиться деш ма дий уж. Наха деш дола къинош ца деш дий хьона, оаха нийсхо оттаергьяр оаха, аьннад цар. Ибн Джарир ТӀабаречо ший тафсирагахь доаладаьд уж акъвалаш. Аьлча, лаьттан букъ тӀа уж Ӏуйрийна Ӏодосса хайий, адам хьисапе долаш хиннад уж, сайре хилча, юха лакха волча АллахӀ волча хьалдолхаш хиннад уж сигале, уже малейкаш долаш. Дешаш хиннад цар оалаш, дешашца юха уж хьалдолхаш. Ибн Касира доаладарах тара ший тафсирагахь из къамаьл. ТӀаккха цхьан дийнахьа уж лаьттахьа десса долча хана, цхьа кхалсаг гиннай, нийсхо яйта аьнна, кхел яйта аьнна, шийна, ший мара юкъе. Мараца къовсанна йолаш йола кхалсаг хиннай из. Ӏарбий Ӏаьдала Захра оалаш хиннад цох, цу кхалсагах, или Аз-Зухра аьле оалаш хиннад, шин тайпара денад. Ну, зиза да-кх из, Захра аьлча зиза да, Зухра аьлча хоза хӀама я из, эггара хоза долаш да зиза да-кх из. Иштта цӀи хиннай цу кхалсага, Ӏарбий Ӏаьдала аьлча. Фарис къам дий, персаш, цар меттагахь из аьлча, Ӏанадил оалаш хиннад цох, цу кхалсагах. Тайп-тайпара цӀераш йолаш хиннай из кхалсаг. Ал-мухӀим, из кхалсаг мишта хиннай аьлча, саг дӀабӀарахьежачул тӀехьагӀа фитнат дергдолаш наха иззал чӀоагӀа хоза хиннай из. Сага лоаларгдоацаш. Дукха наха фитнат даь хиннай из кхалсаг. Из кхалсаг ена хиннай шийна кхел яйта аьнна, ши малейк долча. Ну, царна адамий хьисапе долаш наха юкъе нийсхо оттадаь ма хиннадий уж. ТӀаккха кхыча асар даьд цу кхалсаго царна. Цунна, цун мара юкъе кхел яьй. Кхел яьчул тӀехьагӀа цхьанне вокхунга аьннад-кх, чӀоагӀа дий хьона тамаш хийтар сона, чӀоагӀа тамаш яр сона, са дега чу жир из кхалсаг. ЧӀоагӀа чам чубера сона цу кхалсагаца, аьнна. ТӀаккха шоллагӀчо аьннад, сона чубенна бар цунах чам, аьннад, саг хилара, уже саг хьамаьвий цох, лаьттан букъ тӀа весача. Вай хьалха дӀаяхача урокашта аьлар, малейкаш саг хьисапе хьахила могаш да аьнна. Жабраил малейк дена, Даьла элча волча, Даьлеца салам-моаршал хилда цунна, дин хьехаш. Иштта лаьттан букъ тӀа даьхкача чам чӀоагӀа дега чу жайкх царна из кхалсаг. Мага дац царна сатоха. Юха хьатӀайийхай цар кхалсаг. ХьатӀайийхача воша хьаенай, хьаеш дий хьона. Оаха яь кхел иштта яр, иштта еш яр хьона, кхел яьй царна. Цул тӀехьагӀа дӀагуш даьккхад цар шоай малейкаш хилар, иштта хилар, хӀана аьлча, хоза хийтта саг хьона деррига хьадоаст-кх цун хьалхашка. Иштта хул саг а иштта ва. ХӀана аьлча шийна дукха езаш йола кхалсаг, ший мел долаш дола къайленаш тӀа дӀаювц цу саго цунга. Иштта хиннад цар хьал. ДӀадийцача, из цу кхалсаго, сога сенна дувц оаш, аьнна, тӀаккха дешаш Ӏомаде сона, аьнна, шоаш сигала дувцаш да. Дешаш ховргда тхо, аьнна. Ӏомадича дий хьона, цхьан риваятагахь доагӀа, из кхалсаг сигала яьлар, аьнна, уж дешаш аларца. Ну, юха Дала дицдаьд цунна уж дешаш, аьнна. Ну, из тахкадеш къовл да из Ӏаламнаха аларах тара. Ал-мухӀим, из кхалсаг дий хьона хоза хийттача, кулгаш тоха баьхкаб уж цу кхалсага. Ну, гарга баха цу кхалсага. ТӀаккха 10 къа хиннад уж. Зина ма делаш аьнна хиннад царга уж лаьтта доссача хана адам хьисапе долаш. Риба ма даалаш, харца хьукам ма делаш, наха зулам ма делаш, уж ма хӀамаш хиннад царга аьннар уж, ма делаш аьнна. Эггара чӀоагӀа долаш дола къинош хиннад уж цу заман чу. Царех чӀоагӀа да ширк долаш. ХӀана аьлча эггара чӀоагӀа дий хьона лаьтта тӀа бохам баь долаш дола къинош да уж. ТӀаккха лакха волча АллахӀа даь амар ховш ма дий уж, малейкаш да уж, Ӏаса хила хӀама хов царна, бакъда укхаза адамаш долаш уж Ӏодессача уже шахӀваташ да цар. ТӀаккха цу кхалсаго цигара царгара хьадийхар да: нагахьа санна оаш АллахӀаца ширк дой, аз Ӏибадат деш дола жӀарга оаш корта теха. ТӀаккха аз сай дегӀа хьоб дергда шоарга. Маьршаргья аз, маьрша дергда аз шо, шоай безам бар хьадийша шо сай дегӀа. ТӀаккха аьннад цар, из доккха къа да, аьннад, хӀалаквеш дола къа да из, аьннад, из оаха дергдац, аьнна. ТӀаккха дий хьона аьннад цу кхалсаго: зинагӀа де, аьннад царга. ЗинагӀа дергдац оаха, из бӀеха къа да, аьннад. Саг ве, аьннад тӀаккха кхалсаго. Саг вувргвац оаха, аьннад цар. ТӀаккха аьннад, корта бохабеш йола хӀама мала тӀаккха, аьнна. Хотя бы из оаш мале дий хьона, аз гарга дайтаргда шо сайна. ТӀаккха уйла яьй-кх цар. Уйла еш, дий хьона, е чагӀар малар, дий хьона, кӀезига аттагӀа дар ма дий. Малача корта болх бе бац-кх тха аьнна хийттад, эггара чӀоагӀа долаш дола чагӀар деттад кхалсаго царна Ӏа. Из чагӀар Ӏодеттача, хьаькъал дӀадахад, хьаькъал дӀадахача, дий хьона, дегӀа чам хьакотбаьннаб. Хьакотбаьлча, кулгаш техад цар цу кхалсага тӀаккха. ТӀаккха, дий хьона, уж кулгаш тохаш боагӀаш нийса хьукам деш нах ма бий уж, наха юкъе гӀорбаьнна бовзаш, малейкаш дале а. Из бӀаргадайча, шийга дӀа оагӀорахьа латташ вола саг, цо дӀадувцар кхераш, из вийнав цар. Хьажал, доккха къинош да хьона цар хьадераш. ТӀаккха из хӀама даьчул тӀехьагӀа, чагӀар маннад цар, доккха долаш дола, хӀалаквеш дола къинош. ЧагӀар маннад цар, саг вийнав цар, зина даьд цар. Ну, зина даьд яхар къовла Ӏаламнаха юкъе хилаф йолаш да. Цар хьал мишта хиннад аьлча, малейкаш хилар бахьан долаш, шоай дегӀамаш царна, дегӀамаш дӀахьекхад цар цу кхалсага аьнна доагӀа цига чу. Иштта акъвалаш дийцад цу хьала тӀа. Из цар даьчул тӀехьагӀа, сайре хилча, сигала хьалдаха аьнна, уж дешаш аьлча, магадац царна уж, малейкаш хьахила. ТӀаккха кхераденнад-кх уж, фуд ца ховш. Адамаш долаш дисад уж уже навсегда. Дисача, дий хьона, саг вий, Даьла лай, Даьлах кхераш вола саг. Цунга дийхад цар, боккъала иштта тхона дуӀа де тхона, лакха волча АллахӀа тхох къахетам бергболаш, тхо юха сигала доахаргдолаш. Аьлча, дий хьона, цу саго аьннад: «Ай, шо малейкаш ма дий, эггара дикагӀа дараш ма дий шо», аьннад, «со Далла Ӏаса волаш, къинош деш вола саг ма вий, лакха волча АллахӀага тоба деш, аз дуӀа деш жоп лургдац цу къинна, аз деш дуӀан». Аьлча, вокхар чӀоагӀа дийхад цунга, тӀаккха дийхад цо. Шин денни шин бусси дийхар цо, йоах, царна къахетам бе аьнна. Цул тӀехьагӀа цхьан риваятагахь доагӀа, царна хьавайта саг, аьлар царга аьнна. Цхьан риваятагахь доагӀа, Сулейм пайхамар вар из аьнна. Амар даь дӀаваха царга аьлар. Ӏазап, сигала мел долаш дола малейкаш шоана къахетам бехаш да, шоана Ӏазап дергдоацаш. Лакха волча АллахӀа выбор еннай шоана, дунен Ӏазап хоржа оаш, или же къематден Ӏазап хоржа оаш, аьнна. Аьлча, къематден Ӏазап довзаш да тхона, аьннад цар, даим цӀена дӀадаргдоацаш дола Ӏазап да из, хала Ӏазап да из, аьнна. Дунен дар хоржаргда оаха, аьнна. ТӀаккха амар дир царга, йоах, лакха волча АллахӀа, из Бабил яха моттиг, цу чу досс, цхьан риваятагахь ӀотӀадоагӀаш дола хин кӀал да уж, аьнна да, Ӏазап деш. ГӀабаш теха, кулгашта а, когашта а. Ткъамашта царна хӀамаш ӀотӀаетталуш, иштта Ӏазап деш да уж, аьнна. Дунен Ӏазап харжад цар, аьнна. ТӀаккха из ХӀарути-Марути саг, мари сесаги шоайла къоастабеш долаш дола сихьр ховш хиннад царна. Но сихьр аьннадац цох цига чу. Ӏомадора цар, аьнна доагӀа цига чу. ТӀаккха, йоах, из аят Ӏочукхадоалаш:وما يعلمان من أحد. Цар цхьаннена Ӏомма дацар, йоах, из сихьр дий. حتى يقولا, цар оал оалаш мара: إنما نحن فتنة فلا تكفر. Фитнат да шоана ер тхогара оаш Ӏомадеш дар. Лакха волча АллахӀаца керастал ма делаш, аьле. Лакха волча АллахӀа хьахайтад укх аятагахьа, саго сихьр Ӏомадеш хилча, лакха волча АллахӀаца керастал даь волаш мара Ӏомаделларгдац цунна из. Бусалба волаш, иман дилла волаш сихьр Ӏомаделларгдац сага. ХӀана аьлча, цу жинаш дий, кераста долаш дола, царгара Ӏомаду цо из. Иштта денад из. ТӀаккха царна Ӏомадаь долаш дола хӀама малагӀа хиннад аьлча: ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. Царна пайда беш дар, зе деш дар Ӏомадаьр, йоах. Пайда беш долаш дола сихьр дар, зе деш долаш дола сихьр дар, аьнна. ДоагӀа из. ТӀаккха цхьаькха метташка йоах, именно укх аятагахь йоах из: فيتعلمون منهما. Цу шиннегара Ӏомадора, йоах, наха: ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Мари сесаги шоайла къоастабеш долаш дола сихьр дий. Тахан долаш да-кх из. Дуккхача наха деш да из сихьр тахан. Мар-сесаг шоайла къоастабеш. Из сихьр дар, йоах, Ӏомадеш хиннар. Амма бакъда Ӏаламнаха акъвалаш доаладаьд. Из мара хиннадац цар Ӏомадеш дар. ДӀаоалаш хиннад цар, керастал ма делаш, аьнна. Амма бакъда юхе диса долаш дола сихьр шайтӀаша Ӏомадеш хиннад царна, аьнна. ХӀана аьлча, шайтӀаш мишта хиннад аьлча, хьалдолхаш хиннад уж сигаленашка кхаччалца. Малейкаша деш дола къамаьл хозаш хиннад царна. ТӀаккха малейкаша хургдолаш дола хӀамаш дувцаш хиннад, лакха волча АллахӀа оттадаь хургдолаш дола хӀамаш. Уж хӀамаш шоашта хьахезаш, цхьаннегара вокхар доагӀаш, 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 дий хьона, из сихьр деш вола саг вий, цунга кхаччалца Ӏокхоачаш хиннад из къамаьл. Цу тӀа вокхо, дий хьона, кхы а 100 хӀама ӀотӀатехе цу тӀа, 100 хӀама да уж. Харц оалаш хиннад, цаӀ нийса хиннад цун. Иштта хиннад из хийца долаш. ТӀаккха Дала дӀакъайлад царна из, кхы цар дергдоацаш из хӀама. Иштта хиннад из сихьр, цар хьехаш долаш дола сихьр. Иштта халкъ, кхыдола халкъ да из. Из сихьр Ӏомадаьд царна. ТӀаккха мишта деш хиннад цар из? وما هم بضارين به. Цу сихьраца наха цхьаккха зе деш ма бар уж, йоах, то есть дилуш бацар уж, من أحد, цхьаннена, إلا بإذن الله, лакха волча АллахӀа пурам еце мара. То есть АллахӀа пурам долча мара оттац сага хилац из сихьр яхар да из. АллахӀа из сихьр шийна лайча ден Ӏомадайтанза дар из наха. Хаттачо хаттар ма лой, лакха волча АллахӀа малейкашка мишта Ӏомадайт сихьр аьнна. والعياذ بالله. Далла Ӏаса хила ца ховш да малейкаш, фитнат да из лакха волча АллахӀа деш дола. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа во хӀама кхеллад, дика хӀама кхеллад. Цудухьа да вай выбор йолаш. Из во хӀама долаш а выбор я, дика хӀама харжа-харжа хьайна даькъала хила гӀертаций хьо. Амма бакъда цар выбор дӀаяьнна хиннай, ма делаш, фитнат да шоана ер, керастал дергда оаш ер. Ма Ӏомаделаш ер аьлча, хӀаьта Ӏомадеш хиннад цар дӀабаха-баха из. Сенна укх дунен долаш дола пайдаш дий шоашта Ӏалашде гӀерташ. Цхьаволчунна дий хьона, кхалсаг мерзар да шийна, шийга ца йоагӀаш йола кхалсаг. Цхьаволчунга дий хьона, цхьаннена къахье яь из кхалсаг шийна хьайоалаяр да, цо йитачул тӀехьагӀа. Из хиннад дукха долаш дола хьал. Иштта нах боабир, наха молхаш яр, наха лазараш тохар, уж мо хӀамаш юкъе даьннад цу юкъе, уж хӀамаш Ӏомадеш хиннад цар. Иштта хьадена да из сихьр. Цудухьа лакха волча АллахӀа хьааьннад из керастал долга. Дика да, хайра вайна сихьр деш вола саг керастал деш волга. Керастал даь волаш мара цо из Ӏом ца дергье, жинашкара Ӏомаду цо из. ШайтӀаш дий царгара. ТӀаккха де Ӏаламнаха хьоаду хьад малагӀа да цун, наказани малагӀа я цун еш йола. Сихьр деш волча сага еш йола наказани. Имам Тирмизечо дийцача риваятагахь доагӀа, عن جندب بن عبد الله. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчано аьлар йоах, Даьлера салот-салам хилда цунна: حد الساحر, сихьр деш волчун йолаш йола наказани малагӀа я аьлча, ضربه بالسيف. Цунна тур теха корта тӀера дӀаяхийтар я. Гучаваьнна вале из, цо даь сихьр дий хьона, наха зе деш сихьр дале, из наха зе деш дола сихьр цо Ӏомадац шайтӀангара мара. Из Ӏомадаь из вале, всё, из вувш ва, сихьр деш саг ва из. Тахан мел нах ба гучабаьнна бусалба наха юкъе наха зе деш болаш, сихьр деш. Малаш ба ховш наха? Бусалба наьха государство яларе, бусалба наьха мохк баларе, паччахьалкхе яларе, цар халиф волаш, китабой суннато яхар деш. Уж нах хьалийца боабергбар. Порядок Ӏооттаргьяр. Из хьахайташ да из. Цудухьа из сихьр деш болаш бола нах хьалувца-лувцаш пайхамара асхьабаш болча хана боабаьб дуккха. ХӀана аьлча, цар деш долаш дола зе доккха долаш дар наха. Нах хӀалак цар бен дар. Из къовл да Анас бин Малик, имам Малика дийца. То, что сихьр деш саг хьалаьцачул тӀехьагӀа цун корта яккха езаш хилар. Имам ШафиӀийчо кӀезига даьржа хатта из хаттар. То есть разложить даьд цо из بالتفاصيل. Имам ШафиӀийчо йоах, нагахьа санна цо деш долаш дола сихьр, йоах, куфра чу вугаш деце, лёгкий сихьр да-кх из. Дола дехкаре, из мо долаш дола сихьр дий. Тов тесар яхаш да цох, хила тов Ӏочутассе, тов хьатӀаэцаш дий хьона, ер хургда, Ӏочуяхача ер хургда яхаш. Уж мо долаш дола хӀамаш цох цхьаболчар дий хьона, даджалаш ма бий уж, оапаш бувцаш нах ба уж. Цхьадар нийса хул цар аьннар, бӀаьха хӀама харц хул цар. Иштта из дале, йоах, цунна дий хьона таӀазар, цунна наказани ергья цунна, йоах. Ну, вувргвац из, йоах. ХӀана аьлча тохкаргда цо деш дола сихьр, фу сихьр да, сага цо зе даьдий, даьдац. Нагахьа санна цо зе даь ца хуле, вутаргва из саг, йоах. Амма бакъда куфра чу вугаш дола сихьр цо даь дале, йоах имам ШафиӀийчо. То есть АллахӀа ширкал даь, деш ма дий цо из сихьр. Из саг вувргва, йоах, хьаддан, наказани еш цунна. Корта йоаккхаргья цунна, йоах. ХӀана аьлча, сихьр де дӀа ма волалургвац саг куфр дарца мара, ширк дарца мара, вай тхьовра ма аллара тара. Царех цаӀ да, والعياذ بالله, Къуръан тӀа цӀено яр цар, Даьла калама тӀа. Царна ловш дар лакха волча АллахӀа калам исказить дар да, из бӀехдер. То есть из калам лархӀац аз аьнна, уже керастал хьаду цар. ТӀаккха мара цу шайтӀаша Ӏомадац царна из. Тайп-тайпара степенаш я цу сихьр деча наьха. Цхьавар чӀоагӀа хул, хӀана аьлча чӀоагӀа куфр даьд цо лакха волча АллахӀаца. Хов цунна ше ялсмале гӀоргва, тешаш вац из. Е дуне да цо харжар. ТӀаккха укх дунен шийна долаш дола цхьацца пайдаш бахьанца, нах хӀалакбар бахьанца, из хӀама Ӏомадаь, цунах мах хьаийбеш, нах хӀалакбеш лелаш саг ва из. Естественно, саг вай тхьовра ма аллара тара корта яккхар мара цунах дарба дац цунна. Мел чӀоагӀа Ӏа из хьалаьца дий хьона, Ӏа цунна наказани яь яле, Ӏа цунна йитта яле, Ӏа ахча денна дале, Ӏа хьехам баь бале, всё, иман дулларгдац из, йоах. Иман дӀадаьнна саг ва из, юхадоагӀаргдац цунна иман яхар да из. Далла къахетам баь мел воацачох. Цхьавола саг ма хулий сихьр деш хинна, цул тӀехьагӀа иман дилла. Уж примераш йолаш я. Цо хьа а дувцаш наха, ше леладаь долаш дола тийша белхаш, цар тийша белхаш мишта ду цу жинаша. Уж вайна бӀаргадайна хеза да. Уж Ӏаламнах. Тахан болаш ба уж. Цар хьадувцаш. Иштта сацад Ӏумар бин ХаттӀаб волча хана сихьр деш вола саг вийна. Хьалаьца-лаьца. Имам Ахьмад волча хана, Абу Хьанифат волча хана, цар заманашка табиӀинаш болча хана, хьагучадаьнна, уж нах хьалийцачул тӀехьагӀа, царна из наказани еш хилар, то есть корта йоаккхаш хилар хьасацадаьнна да. Из хьукам оттадеш хилар царна. Цудухьа из сихьр деш хилча, противоположный сихьр ма дий цхьаькха, лечить деш дола сихьр. Цох ан-нушра аьннад. Ан-нушра яхар, из хьона даь долаш дола сихьр юха дӀадоаккхаш дола сихьр да из. Ӏаламнаха цунах йоах, нагахьа санна из сихьр дий хьона, хьона даь мара миссел долаш чӀоагӀа сихьр дале цунна юха духьал деш. Из мишта да аьлча, яь йолаш йола молхаш дӀайоахаргйолаш яц. Уж молхаш дӀайоахаргйолаш, кхы долаш дола жинаш использовать деш, уж цар хьалаха уж дӀайоахаргйолаш, кхы долаш дола сихьр цо даь дале, из мо долаш, равной степени да из сихьр. Из кераста лоархӀаш ва йоах. Естественно, цунна корта йоаккхаргья из хьалаьцачул тӀехьагӀа. ХӀана аьлча сахьир ва из. Мах хьаийбеш. Даже цо из вай сихьр даьд цо, ширк даьд цо лакха волча АллахӀаца. ХӀана аьлча из хьаделалда ма дац йоах Ӏаламнаха, шайтӀашца цар дий хьона, Ӏибадат деш мара цу шайтӀашта. Цар Ӏомадеш. То есть, уж дий хьона, цар использовать деш мара хьаделалда дац царна из яхар да из. ХӀана аьлча, цар ешаш йола уж, рукъа оал цох, Ӏарбий Ӏаьдалах. Заговораш я-кх уж цар ешаш йола. Шодамаш хьадеш, шодамаш хьадоасташ. Разный каьхаташ, хӀамаш яздеш. Цхьадараш дий хьона царех тӀаласим аьнна да, цхьадараш Ӏазаим аьнна да. Уж тӀаласим яхараш, цхьа квадраташи, кубикаши, герга йолаш хӀамаши, седкъаши чухьнахьа, вӀалла фу цӀи ховш йола символаш язъяь хул уж. Естественно, из сихьр машруӀ доацаш дола сихьр да из. Рукъят, то есть. Сихьр де аьнна деш да из. Тахан наха оал, хьайкал даьккхад цу сага аьле. Или хӀиркӀиг деллад цунна аьле оал. ХӀиркӀиг яхар цхьа иштта дӀаелла хӀама я-кх из, оберег санна. Естественно, ширк да из, ширк де аьнна делла да из. Иштта да дий хьона, допустим, жай кхача оал аьле дале, жай а хьадаьстачул тӀехьагӀа цу квадраташ хӀамаш латташ хул, цифраш латташ хул. Царех Ӏазаим оал. То есть саг вехкаш да из цхьан хӀаманга, или саг хьавоасташ да из хӀама цунна гарга доагӀаргдоацаш. Допустим, сихьр даьд сага, зӀамига бер долча хана дийша ма дий сихьр. Даже Даьла салам хилда, цунна даь ма хиннадий сихьр. Чо бий цунах. Даьла Элча ва хьона, ше мел долча гӀалатах лораваь ва, но саг хилара дӀаваьккха вац из лакха волча АллахӀ. Сий долаш вола Даьла Элча, Даьла салам хилда. ТӀаккха Жабраил малейко хьа а дена, хьааьннад цунга сихьр мичад а, фуд а, малад а, ши малейк дайтар цо. Цхьа когагахьа хайнад, цхьа кертагахьа хайнад. ГӀуча делла хиннад из пайхамара сихьр. ЯхӀуди вий, яхӀуди. Цо ший дезалхо хьачувайтад, пайхамар чо бий, из лаха-лаха дӀа а бихьа, цунах даь хиннад из. ЧӀоагӀа бӀеха даь хиннад из сихьр. Амма бакъда из сихьра кхы мага дац цунна, вицлуш хиннав Даьла Элча. Даьла салам хилда. ТӀаккха из ха а хайна, из мичад дола ха а хайна, хьадаьккхад из, вухадаьд из хьадаьста. Цига иштта Ӏаламнаха хьадийха машруӀ долаш сихьр дӀадаккхар мишта хул аьлча, из Ӏа хьадоаста хайий шодамаш долаш хӀама или Ӏа этӀадеш дале, яздаь сихьр дале. Из Ӏа дохадеча хана Ихласи, Фалакъи, Наси дешаш, из дохаде дезаш хилар. Кегар-кегар оата а оаташ. КӀодаца дале, тугаргица дале, урсаца дале, е кайитта хоададеш дале, е шодамаш хьадоасташ дале. ХӀана аьлча тайп-тайпара да уж, тӀергех а, тӀагӀа а ду сихьр. Из сихьр иштта хьадаьстад, цул тӀехьагӀа цӀи теха дог де аьннад из. Цхьаболча Ӏаламнаха аьннад, молхаш дӀайоахаш хилча, Къуръан дийша, рукъят дийша долаш дола хий дий, цу чу Ӏочуэтта даккха мегаргда из аьнна. Из къовл долаш да Ӏаламнаха, къаьстта табиӀинех болча Ӏаламнаха могадаьд. Имам Нававийс йоах из МажмуӀ яхача жайна чу. Рукъа шин тайпара я аьлар вай. Рукъя машруӀа я, гӀайр машруӀа я. То есть шарӀанца йолаш яр из, китабагахь, суннатагахь йоагӀаш яр из, сихьр хьадоасташ яр. Ӏаламнаха йоах, нагахьа санна из рукъят китабо, суннато яхача тайпара, то есть Къуръан аяташ долаш цу юкъе, Даьла Элчано ший хьадисашкахь вайна хьийха йолаш рукъят йолаш дале, оалаш дола дуӀаш. Уж дале тӀаккха, иншааллахӀ, мегаш я из йоах. Цун маьл хургба йоах цо из, нагахьа санна цунна къахьега йоах цу сага. Цунагара дийна шийна йоал хьаэцаш йолаш ва из, то есть мах хьаэцаш йолаш ва из сихьр цо дӀадаккхара, къахьегара. Амма бакъда лакха волча АллахӀо из гӀайр машруӀа яле, АллахӀо е Даьла Элчано хьабелгалдаь йоацаш, кхы долаш дола хӀамаш использовать деш. ТӀаккха мегаргьяц из. ХӀана аьлча шайтӀаш использовать деш я из рукъа. Цудухьа Ӏаламнаха рукъя гӀайр машруӀа оал, рукъя машруӀа оал. Шин тайпара я из. Естественно, вай тхьовра ма аллара, тара китабагахь, суннатагахь йоагӀар из сацае, иншааллахӀ. Цунца дарба дар маьл хулаш да, цунах мах хьаэцаш йолаш ва саг, из дарба деш вола саг. Тахан оалаш да-кх вай, жинаш арадоахаш нах ба уж аьле. На самом деле цар Ӏомадаьд цар из ахькамаш, цун фу да, мала да, дукха жайнаш дийша-дийша. МалагӀа именно аяташ, малагӀа, дий хьона, Даьла Элчано хьабелгалъяьча рукъят йийшача сихьр дӀадоал или хьагучадоал. Цу сага симптомаш мишта хул. ИншааллахӀ. ТӀаккха цар дарба дей, Даьла пурамца саг меттавоагӀа. ДӀа жино, дий хьона, хьа йистхинна, дий хьона, хьааьлар, сихьр мича доал яхар. Из батӀил да из къамаьл. Хьаоал, хӀана аьлча жино кхестабу нах. Тайп-тайпара хӀамаш хьалохийт. Специально леладу цар из. ХӀана аьлча дихкаь да из, сихьр даь цу чу. Специально саг кхеставе. Цо никогда жизни хьада, хӀана аьлча чӀоагӀо яьй цо, куфр даьд цо. ХӀана аьлча из Даьла дин, из Къуръан, из суннат адамашка доссарах тара жинашка ма дессадий из. Адамаш кераста хиларах тара уж да кераста. ТӀаккха керастачар, естественно, бусалба наха зе ду цар. Иштта да уж. Вай тхьовра ма аллара тара, гӀаятул кубра, доккха йолаш я цар цель, из куфр, ширк хьадайтар да нахага. Шоай дина тӀара баха, дог эккхийта динах. Из да царна ловш дар. ХӀана аьлча доагӀаш да-кх хьадисагахь. Цу иблиса трон хетӀа латташ я из, йоах. ХетӀа латташ. Саг тӀакхоачаргволча метташка латтац из. Наха къайладаьнна да цар Ӏалам. ТӀаккха из иблис долча метташка дӀадолх, йоах, дуккха шайтӀаш. Дийнахьа шоаш даь долаш дола хӀамаш дий, уж ийца-ийца. Цхьанне оал, йоах, аз саг вийтав аьле. Ӏа хӀама даь дац. Аз, дий хьона, хӀама лочкъаяйтар саг, Ӏа хӀама даь дац. Аз зинах дайтар саг, оал, йоах. Ӏа хӀама даь дац, Ӏа даьр цхьаккха дац аьнна. ТӀаккха оал, йоах, царна юкъера цхьанне: аз мари сесаги шоайла къоастабир аьнна. Хьажал, хӀанз санна хӀанз хьабелгалдергда вай. Из мари сесаг аз къоастабир аьлча, геттара чӀоагӀа хьалъайде, хьалкхоастаде царна юкъе, укхо даьр чӀоагӀа доккха хӀама да аьле, шийна тӀатуллаш йола корони тӀера из Ӏояьккхе, таж оал цох Ӏарбий Ӏаьдало. Керта тӀа ӀотӀаелле, шийна юхе Ӏохоаду цо, из хьал ма даьккхе. Ӏа даьр чӀоагӀа хӀама да аьле. Цудухьа из хӀама ховш ба, тахан болаш ба, еврей ба, цхьацца болаш ба, шииташ ба, ваххаби ба уж, особенно исмаӀили батӀини Ӏакъидата болаш ба. Сихьр леладеш нах ба уж на самом-то деле. Царна хов из усра яхаш йола понятие, семья яхаш йола понятие бусалба нахагара Ӏа дӀайоаккхе, кхалсаг Ӏа развратить еш дӀайоалаш ма йий из понятие. Кхалсаг Ӏа хӀалакйича, кхалсаг Ӏа, дий хьона, тӀера хьиджаб Ӏояьккха, Ӏа из распутствовать еш кхалсаг Ӏа цу хьайра, бӀеха кхалсаг хьеча, семья автоматически дӀайоалаш я. Из мари сесаг шоайла къоастабер миссел, дий хьона, уж гӀадбухаш хӀама да, хӀана аьлча семьяца латташ я из бусалба наьха уммат. Семья лораяь, хӀана аьлча из тарбия исламия, из бусалба наьха воспитание, дас а нанас еш я из, дин дӀахьехаш цу дезал. Мари сесаги шоайла къаьстачул тӀехьагӀа, допустим, дас кхыяр йоалаяьй, кхалсаг мукъа ялийта, дезал ийца дӀаяхай. Допустим, ахӀли из дезал лелабе. ШарӀо цунга дӀахьош баьб. Дезал боккхал бумачул тӀехьагӀа маӀа сага кулг ца хуле царна воспитание луш, дезал харц бола тарлу, хӀана аьлча из кхалсаг кӀаьда хилла я из кхалсаг. МаӀача сага духьал отталуц из къаьстта дезалхо уже онда ваьнначул тӀехьагӀа пхийттара ваьлча. ЛадувгӀац цо ший наьнага. Дезалхо харц баьнна мел моттигаш я даже да волаш а. ТӀаккха да цхьа шиша болаш хилча, бусалба дина йоагӀача тайпара воспитание цо еш хилча, иншааллахӀ, лакха волча АллахӀа тавфикъаца, къахетамца, харц ца воалаш, лакха волча АллахӀа къахетам баь, бусалба нахах ва из. Цо къинош хьа ца деш. Иштта хӀама да. Цудухьа вай ма аллара тара рукъят машруӀ я. То есть китабагахь, суннатагахь саца. Даьла Элчано йийшай, Даьлера салот-салам хилда, Жабраил малайк Ӏодеана рукъят. Тахан вайна йовш я-кх: «بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك، بسم الله أرقيك», яхаш рукъят. Из дийцад عن أبي سعيد الخدري. Жабраил малайк дера аьнна, Даьла Элча волча, Даьлера салот-салам хилда. اشتكيت, то есть када варий хьо аьнна. Геттара хӀама хиннад-кх цунна лазаш дегӀа тӀара. ТӀаккха «نعم» аьлар йоах, када ва со аьнна. То есть дийхад цо. ТӀаккха аьлар йоах: «بسم الله أرقيك», Даьла цӀерца аз лораву хьо хьона мел хьакхалуш долча вонах аьнна. То есть Даьла цӀерца «بسم الله» аьнна дӀадоладеннад Жабраил малайк. Даьла Элча, лораву аз хьо Даьла цӀерца аьнна. Эггара чӀоагӀа йолаш цӀи из АллахӀ яхаш йола цӀи. Юхе мел йиса йола лакха волча АллахӀа цӀераш чулоацаш. Из Ӏа цӀи яьккхачул тӀехьагӀа деррига маӀанаш чулоацаш. Цу цӀерца дӀадолалу со хьо лоравеш, лакха волча АллахӀагара хьо лоравар дех аз яхар да из أرقيك аьлча. أرقيك яхар рукъят яхаш йола дешах хьаийцад. То есть «أعوذك بسم الله الأعظم». Аз лораву хьо лакха волча АллахӀа цӀерца. Из Ӏа аьлча, лакха волча АллахӀа цӀерца лоравеннар ва хьо уже. ХӀана аьлча: «بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله», оал-кх дӀааравалча хана саго. «دعاء الخروج من المنزل» аьннад цох. Саго дӀааравалча хана оалаш дола дуӀа да из. ХӀана аьлча шайтӀо фу оал? Цу дийнахьа де дӀа хӀама дац вай цу сага, оал цо. ТӀехьара Дала цунна аьле, хӀама делларгдац цунна, Дала лоравеш ва из уже. Лакха волча АллахӀа болх тӀабилла ва из, лакха волча АллахӀа цӀи а яьккха. Иштта йолаш цӀи я из, АллахӀ яхаш цӀи. من كل شيء يؤذيك, хьона зе мел деш долча хӀамах. Хьона лазар мел деш долча хӀамах, во хӀамах аз лораву хьо лакха волча АллахӀа цӀерца, йоах Жабраил малайко. من شر كل نفس, хӀара дегӀагахьа, то есть сихьр да цига كل نفس аьлча. Цига дувцар сихьр да или бӀарг ба, хьа тӀехьа хьа бу из бӀарг. ХӀана аьлча, саго дий хьона сихьр даьчул тӀехьагӀа, сихьр дӀадоаккхаш йиш я рукъят. من كل نفس яхар, хӀара дегӀаца хьона хьадеш да. ХӀана аьлча, зависть хилча мара деш дац из сихьр. Цудухьа эггара хьалха даь долаш дола къа да из. Иблисо даь да из къа. Зависть хиннай цун Адам пайхамарца. Из топпара кхелла ва, со цӀера кхелла да, со цул дикагӀа да аьннад цо. ХьагӀ я из чу йоаллаш. ХӀана аьлча, цунна фу меттад, лакха волча АллахӀа гарга даха ма хиннадий из, цӀера кхелла хиннад из. Укх лаьттан букъа тӀа ший доссадергда меттад цунна. Ший халкъ дӀа-хьа даьржа, ший лакха волча АллахӀа дин укх лаьттан букъа тӀа дӀаоттадеш хургда са аьнна хийттад цунна. Но АллахӀа планаш ма йий, лакха волча АллахӀа хьикмат да. Лакха волча АллахӀо адам хьакхеллад, Адам пайхамарах. Из лайна дац цо. Мага дац цунна из. Шийла кӀезига хийттав цунна из. Цудухьа иштта деш дола къа да из. Сихьр иштта ду наха. أو عين حاسد, е дий хьона хьоца хьагӀ йолаш бола бӀарг бий, во бӀарг. Хьасид яхар фу яхар да из, хьасид, из фу саг ва аьлча, из хьасид. Хьога долаш дола ниӀмат хьогара дӀадалар дезаш вола саг ва из. Шийга из хьа ца кхоаче. Допустим, саг дий хьона Дала хоза сибат денна ва, дегӀ денна ва, кеп йолаш, хоза амат долаш. ЧӀоагӀа хоза ва-кх из дӀатӀахьежача. Из хьогара дӀадалар дезаш, бӀеха дог долаш вола саг ва из. Или же Дала рузкъа деннад хьона. Из рузкъа хьадаккха Ӏилма деннад хьона, Дала хьона ший камаьршалонца, ший къахетамца хьона денна хӀама да из. Из хьогара дӀадалар дезаш. ТӀаккха сол чӀоагӀа цунна дезаро дий, хьона зе дий хьожа из. Нагахьа санна из Даьлаца ширкал даь саг вале, мунафикъ саг вале, цо гу ду, вахе сихьр ду цо хьона духьал. Цу наха духьал деша дера. ХӀана аьлча шайтӀаш лакха волча АллахӀа аьннад: من الجنة والناس, адамех а, жинех а да шоана уж, аьнна, шайтӀаш. Адамех дараш опаснегӀа да, чем жинех дараш. ХӀана аьлча жинех дараш Ӏа рукъят йийшачул тӀехьагӀа, Ӏа азкараш йийшачул тӀехьагӀа, Ӏуйранна-сайранна еш йола азкараш, царех лоралургва хьо, иншааллахӀ. Но хьона уллув лелаш вола саг вий, мунафикъ волаш вола саг. Хьона бусалба саг ва мотт из, хьоца хьаухаш, хьога салам телаш. Цунах лоралургвац хьо, из хала ва хьона. Из хьа дега чу воал. Хоза къамаьлаца. Сихьр да цун къамаьл а. Иштта ва из. Ӏеха вуц ва хьо. Иштта ю цо, молхаш иштта ю цо, хьа мел деш дола бӀеха хӀама хьона иштта деш ва, хӀана аьлча цун чудоалар куфр ма дий. Из дӀа ма хьокх цо шийга, цун чудоалар куфр дар хьона ховре, водаг ма варий хьо цугӀар. Гаьнавалар ха гаьнаваьнна цугӀа дий хьона, кхы из юхе ца вайташ. Цудухьа из во бӀарг бий, цугӀа лоравергва хьо, лакха волча АллахӀа цӀерца лораву аз хьо, йоах Жабраил малайко, أو عين حاسد аьлча. ТӀаккха بسم الله أرقيك йоах, цӀаькха ца йоах. То есть ер уже дӀачӀоагӀдеш да, чӀоагӀа, геттара чӀоагӀа дий хьона лакха волча АллахӀа цӀи чӀоагӀа йолга хьахайташ. Аз лораву хьо лакха волча АллахӀа цӀерца, йоах цо, цу малайкас, пайхамарга. الله يشفيك, лакха волча АллахӀо дарба долда хьона. Уж дешаш аьнначул тӀехьагӀа кхозза аьннад из цхьан риваятагахь. Пайхамар вийрзав йоах, صلى الله عليه وسلم. Иштта да Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда, ший асхьабашта ешаш хиннай из рукъят, къаьстта ший цӀагӀарча наха. Царех цаӀ да: اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما, яхаш да дуӀа. Тахан рукъят ешачар дешаш да из. На самом деле рукъят ешаргахь дукха дуӀаш ма дий. سلاح اليقظان في طرد الشيطان яхаш да яздаь Ӏаламнаха, ший еррига рукъят чу йолаш, машруӀ мел йолаш рукъят, ший хьадис доагӀаш, деррига мишта еша еза, мича хана еша, фуд мел белгалдеш. Тхьовра вай хьоадаь Сарим аль-Баттар яха жай да, иншааллахӀ, пайда беш да. Уж доацаш кхыдолаш да жайнаш яздаьд Ӏаламнаха. Царех цаӀ да-кх, Ӏайшатас дувц, Даьла раьза хилда Ӏайшата. Даьла Элча вар, Даьлера салам-моаршал хилда, цӀагӀара нах могаш боацаш хилча, царна цхьа хӀама хилча, уж хьа а бийхе, царна кулг хьокхаш, из хӀанз вай хьоадаь долаш дола дуӀа дешаш. اللهم, хьа веза хинна вола Даьла, رب الناس, наьха Даьла волаш, адам хьакхелла Даьла, царна рузкъ луш, уж лелабеш вола АллахӀ яхар да из. اللهم رب الناس اشف أنت الشافي. Дарба де, хӀана аьлча хьо дарба деш вар ва. Шафи яхар лакха волча АллахӀа цӀерагӀа цхьа цӀи я. لا شفاء إلا شفاؤك. Дарба ма дац хьа дарба доацар, яхар да из. شفاء لا يغادر سقما. Нагахьа санна Ӏа дарба дой, из лазар кхы юха доагӀаргдоацаш. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀо дечул дикагӀа дарба кхы сага дергдац саго. Лакха волча АллахӀа хьааьннад, аз укх лаьттан букъа тӀа лазар ма доссадаьдац, цунна духьал дарба доацаш. Эггара дика долаш дола дарба лакха волча АллахӀа рукъятаца да. Ӏаламнаха хӀама аларах тара, хӀана аьлча, Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда, иштта деш хиннад дукха долаш дола дарба. Цудухьа «Ат-Тиббун Набави» яха жай да къаьстта хьакъоастадаь. «Задуль МаӀад» яха жайна чу доагӀа из. Хьакъоастадаь имам ЗахӀабийчо яздаь жай да. Из хьахайташ. Жай хьадийллай, целый раздел я из. Полностью медицина пророка я цу чу йоагӀаш. Даьла Элчано деш хинна долаш дола дарбаш цу чу хьадоагӀа. Из рукъят в том числе. Цудухьа иштта Даьла Элчан асхьабашта хьанал даь хиннад цунах, дий хьона, йоал хьаэца, мах хьаэца, дарба даьчул тӀехьа. ХӀана аьлча чӀоагӀа хӀама ма дий цо дер. Къахьегам ба из на самом-то деле, атта дац из, дий. Ӏаламнаха ший шуруташ оттадаьд цу наха. Уж рукъя тешаш волаш вола саг, Далла Ӏаьса волаш хила йиш яц из, къинош хьадеш саг хила йиш яц из, Даьлах кхераш саг хила веза из. ХӀаьта ламаз кара долаш хила веза из, аьнна денад. Ламаз ший хана-ханахь деш хила веза из. Из рукъят еш ховш хила веза из нийсса, из ахькамаш цун ховш, из мишта деша деза, фуд дарба мишта де деза ховш. Уж хӀамаш долаш хила веза из шийгахь, из саг. ТӀаккха мара дарба хилац аьнна, хӀана аьлча эггара чӀоагӀа дар да нийят. Саго догӀа цох мах хьаэце, лакха волча АллахӀа юхь ловш цунна дарба де ловш хилар. АллахӀа дарба дергда ма дий вайна дог доахаш. Ракъи, муртакъи. Ракъи из дешар ва непосредственно сага. Муртакъи из шийна хьадешийташ вар, шийна дарба дайташ вар. Из шаккхе тешаш хила веза, лакха волча АллахӀа дарба дергда тхона аьнна. Цу саго дарба дергда тхона аьнна хила йиш яц из. Или цу саго дийшача хӀамах. Из бахьан да лакха волча АллахӀа оттадаь. ХӀана аьлча деррига укх лаьттан букъа тӀа мел долча халкъа оттадаьр бахьанца делаш да. Цхьа бахьан хилча мара лакха волча АллахӀа предопределени оттаяь яц цу наха. Иштта да хӀама. Царех цаӀ да Абу СаӀид аль-Худрех дийца хьадис. Имам Бухаречо, Муслимо дийцад из хьадис. Мах хьаэца мегаш хилар. Цхьан наькъа ераш болхаш, дукха асхьабаш хиннаб царца цхьана. Болхаш, цхьан юрта кхаьчаб-кх уж. Кхаьчача, цу юрта бахача нахагара дийхад цар: чу да тхо, меца да тхо, хьога да тхо, хьайбаш хьогданна тха, бӀаьхача наькъа доагӀаш да тхо. Оаш чуийце тхо хьаьший дувре. Тхоай хьайбаш дуздаргдар оаха, хьогданна хьайбаш хий меладаргдар оаха, тхоашта хӀама дуадаргдар оаха, аьлча, тага дац цар уж чубита. ЧӀоагӀа нах ма уж хиннаб, Даьла Элчан асхьабаш болаш а уж чу ца буташ. ТӀаккха, дий хьона, цӀогӀараш доладеннад цхьа хоза мелча. Ераш юстара баьгӀаб, цу юрта дӀа ца болхаш. ЦӀогӀараш доладелча, дий хьона, цу юрта тӀавелла волаш вола малик вий, паччахь. Цунна, дий хьона, скорпионо церт техай, шоана юкъе дарба де ховш саг вий яхаш, хьакхайкаш хиннаб. ТӀаккха Абу СаӀид аль-Худри ва йоах цхьан риваятагахь. Из вар цига дӀавахар. Цхьан риваятагахь йоах, къонах вар царна юкъе, аз дарба дергда цунна аьнна, аьннар. Даьла пурамца. Сона хов, со рукъя теша ховш ва аьнна. Дика тӀехьа гӀо аьнна, дӀавахав из, дӀавахача, Суратуль-Фатихьа дийшар цо йоах цу сага. Уже кай етташ, могаш цу лазаро хӀалакваь уллаш вола саг вий, скорпионо церт теха. Из цхьаккха лазар ца хиннача санна, дий хьона, тӀера хьаийцача санна, дӀа тӀера юргӀа дӀабоаккхий. Из санна тӀера дӀадаьнна санна, из йоах, хьавр этта, цхьаккха хӀама доацаш санна хьаметта из йоах. ТӀаккха, дий хьона, сол чӀоагӀа благодарности, дий хьона. Цхьан риваятагахь денад 30 устагӀа бар уж аьнна. Цхьан риваятагахь дукха устагӀий дар уж аьнна денад. Уж лургда ма да аз хьона аьнна, чӀоагӀо яьй цо, тӀаккха ховш хиннавац ер дӀавахар. Шийна из хьаэце ший. ТӀаккха Даьла Элча волча баьхкаб-кх уж, Даьлера салот-салам хилда, хьаэца мегаргдий йоах оаш же аьнна. Тхона оаха дарба дара хьалуш да уж аьнна. Мах санна. Даьла Элчано аьннад, сона далаш цунах хӀама аьнна. Даьлера салот-салам хилда. Иштта хьахайташ да из хьадис, дарба деш вола саг вий, рукъя тешаш, шийна цунах мах хьаэца йиш йолаш хилар. Цунах харц хӀама дац, иншааллахӀ. Цунах маьл хул цунна даже цо из дар бахьан долаш. Вай тхьовра ма аллара тара, еша йиш йоацаш йола рукъят аьлар вай, нагахьа санна Ӏарбий меттагахь из еце, еша йиш йолаш яц из. То есть Ӏарбий дешаш, Ӏарбий меттагахь йолаш. Ӏарбий меттала из еце. Из цаӀ да. Цул хьалха да, китабагахь, суннатагахь йоагӀаш хила еза аьнна хьоаяьр вай из тхьовра. Иштта ца хилча еша йиш йолаш яц из. Амма бакъда Ӏарбий мотт боацаш кхыдолаш долча метташка рукъят яхаш наха ешаш хӀама яле, гӀазкхий мотт хилба из, е фарисий мотт хилба из, е урду хилба из мотт, или же индийский мотт хилба, бе бац моллагӀа мотт, английский хила йиш я из. Из пайда бац, цох рукъят алац уже. Рукъят яхаш саго еше. Из пайдана рукъят яц. Из мамнуӀ я, мегаргьяц аьннад Ӏаламнаха. Хьарам я из ешар аьнна. ХӀана аьлча рукъят тавкъифи я из. Тавкъифи яхар фу яхар да? То есть АллахӀагара, Даьла Элчангара уже саца, укх хьал тӀа хилча, ер дешалаш аьнна соцадаь уже, саца латташ деррига Ӏибадаташ. ХӀана аьлча, Ӏа цох мах хьаийце, تعبدا لله تعالى, лакха волча АллахӀа Ӏибадат деш ешаш ма йий Ӏа из. АллахӀа пурам цу сага дарба хулаш. Иштта из хилар бахьан долаш йиш яц из. Дика да, тхьовра хьоаяьр вай шаӀвазеи, тӀаласими, хьаякил яхаш хӀамаши, Ӏазаим яхаш хӀамаши иштта. Жайнаш доахачар, цар кхетаду из фу яхар да. Жайнаш доахаш бола нах бий, тахан болаш ба уж. Уж даджалунаш бий, наха оапаш бувцаш, кхаччалца хӀамаш хьаехкаш, цох мах хьаийбеш болаш бола нах. Естественно, цар дер сихьр да, дукха лувча хьале. Хьасаца да из. ХӀана аьлча тӀаласим аьлар вай, клеткаши, квадраташи, цу чу цхьа цифраши, цхьа непонятный символаши, седкъии, кулгаши, бӀаргаши, уж хӀамаш. Яздаьш цу чу, кхаччалца хьалъехкаш наха. Уж молхаш еш я. Из, естественно, хьарам да, из де мегаргдац. Ӏаламнаха юкъе гӀордаьнна долаш дола жайнех жайнаш да Шамсул-МаӀариф яха жай. Ахьлу зандакъа болаш бола нах бий, бусалба нах да тхо яхаш. Ахьлу зандакъа мунафикъ дарже болаш бола нах ба, бӀеха нах ба, шииташ ба уж. Царна юкъе ИсмаӀили БатӀини Ӏакъидат долаш бола нах ба, вай тхьовра хьоабир уж. Цар арадаьха жайнех жайнаш да ераш. Бусалба наьха жайнаш да аьнна, цу тӀа хӀамаш яздаь, Къуръан аяташ доах цу тӀа. Пайхамара хьадисага йоагӀаш рукъят йоах цу тӀа. Цунца цхьана цхьацца вала, валлахӀи, динца доацаш дола хӀамаш юкъе даьхад цар цу жайнага. Шумусул Анвар яхаш да цхьаькха жай. Из жай, из геттара чӀоагӀа дий хьона, бӀеха жай да из, цу доагӀаш хӀама дац. В общем, хьажачул тӀехьа дий, общий хьаийцача деррига сихьр да из, шайтӀан мотт ба цу, даже непонятный символаш тӀа латт цу тӀа. Тахан жайнаш хьадаьстачул тӀехьа хийла цхьаволча саго жай хьадайта сона, WhatsApp чу гӀолла дани. Фуд оаха яздаьр аьле. ДӀадар хоалургдолаш хӀама дац, сов чӀоагӀа из бӀеха хӀама долаш. ХӀана аьлча цхьадар цӀийца язде хул. Кхалсага цӀий дий, бетта-бетта цӀенлуш цунна хьадоагӀаш дола цӀийца язде. Кхалсага, месячный хулий цу кхалсага. Цу цӀийца язду цар цхьадар. Эггара бӀеха сихьр да из деш дола. Цхьадолча хана дий хьона аяташ ӀотӀаязду каьхата тӀа цхьан оагӀорахьа, дехьа оагӀорахьа дий хьона куфр ӀотӀаязду шоай. Или цхьадолча хана дий хьона аяташ ошибкаш йолаш язду, хӀана аьлча искажать деш да цар из Къуръан. Цу Къуръанах кхардаш. Иштта мара дилуц царна, сихьр яхар да из. Иштта дий хьона хьадеш да из сихьр. Естественно, из сихьр хьарам да, мегаргдац из даь волча саго куфр ду. Ширк ду цо, лакха волча АллахӀаца новкъост теха. Иштта мара деш дац из сихьр. Имам ГӀазалечо яздаьд жай, именно из батӀини Ӏакъидат долаш бола шииташ бий, цар деш долаш дола, цар яь йолаш йола мекарло йий бусалба наха, цар баь болаш бола тийшаболх белгалбеш. «Фадаихьуль-батӀиния» яха жай хиннад цо яздаь. ЧӀоагӀа дика жай да из. Ӏарбий мотт ховчо, дика Ӏарбий мотт кхетабечо чӀоагӀа дешача бакъахьа долаш. ХӀана аьлча шииташ цар усулаш мичахьара доагӀа, цар сихьр мишта доладаьд, цу чу доагӀа цу жайна чу. Цхьаькха да Ӏаламсаго яздаь жай «الحركات الباطنية في العالم الإسلامي» яхаш. То есть бусалба наьха Ӏалам дий, цу чу дий хьона, цар яь йолаш йола движенеш я уж, цу батӀини Ӏакъидат долаш бола. «الإسماعيلية الباطنية», «العبيدية الفاطمية» яхаш я царех тоаба. Къаьстта дий хьона мовлат арадаьккха тоаба я из. Тахан дешаш дола. Хотя вай дешар кӀезига искажённый да, цар доагӀаш тайпара дац дешаш. Ал-мухӀим, из мишта хиннад аьлча, пхи мовлат хиннад цар дешар. Царех цаӀ да вай дешар. ХӀана аьлча Рождество Христово яхаш цхьа праздник хиннад кераста наьха, насара болаш болча наьха. Цу хана хинна волаш халиф хиннав из. Цар халиф вий, шиит. Цар из хилча, вай Даьла Элча, Даьлера салот-салам хилда, везагӀа ма вий цул дий хьона. Аз е бийса лу шоана Ӏуйре хилалехь байташ язъелаш, из хеставеш. ТӀаккха цу хана чӀоагӀа Ӏаламнах ма хиннабий, балагӀатагахьа, нахьвунгахьа, Ӏарбий меттагахьа чӀоагӀа ховш. Цар, естественно, уж байташ язъяьй. Тахан вай ханага кхаччалца хьаяьккхай уж байташ, но хувцаеннай уж. Цудухьа из цигара доагӀаш хилча, тоам бацар бусалба наха из деша. Цхьаболчар Ӏибадат да яхаш ма деший из. والعياذ بالله. Цох Ӏибадат дац, хила йиш йолаш дац цох Ӏибадат. Вай аьлар товр Ӏибадат тавкъифи да аьнна. Тавкъифи яхар фу яхар да? Лакха волча АллахӀагара, Даьла Элчангара хьасацар Ӏибадат да. ХӀана аьлча Ӏаламнаха ши услови оттаяьй цу Ӏибадат яхаш долча понятех. Хьалха дӀаяхача лекцешка дийцад вай из. Первое условие — إخلاص النية, цӀена Даьла духьа из хилар. ТӀаккха из дешачар, из мовлат дешачар ма аллара, цӀена Даьла духьа да тха ер аьле. والعياذ بالله, цхьабараш тешам бий, Даьла Элча хьагӀатта-гӀатта хьа дийна ва хьачувоагӀа яхаш. جد الحسين مرحبا оалий цар мовлатагахь, хьагӀовтташ цу хана. Из маӀан да Даьла Элча хьачуваьлар вайна аьнна. جد الحسين яхар фу яхар да? ФатӀима воӀ ма вий Хьусайн. ФатӀима Даьла Элчан йоӀ я. Иштта. Дешаш хиннад цар из. ТӀаккха из хьачувоал аьнна, из Ӏакъидат долаш нах ба уж. Цхьабараш царна юкъе хьулулиюнаш ба. Хьулулиюнаш яхараш Из лакха волча АллахӀ ше мел долча хӀаманца ва из яхар да, والعياذ بالله. Саг а, жин а, любой йолча хӀама, е къувса, е маьждиг, еррига воплощение АллахӀа я из яхаш, والعياذ بالله. Иштта Ӏакъидат долаш нах ба царна юкъе. Из деррига из мекарло, дий хьона, иудейшкареи, христианашкареи, буддисташкареи, огнепоклонникаш бий, царгара хьаийца я цар. Из фу оал цох, из Ӏакъидат дий цар, вӀашагӀделла Ӏакъидат, именно исмаӀили батӀини. Царех хьахотталуш да рофиди Ӏакъидат тахан долаш да. Из аль-имамия исна Ӏашария яхаш из тоаба. 12 имам ва яхаш. Иштта хьайоагӀаш из тоаба. Цудухьа лоацца хьоадергда вай ахькамаш цунгахь долаш да. Даьла Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал хилда: «من علق شيئا وكل إليه». Цхьа хӀама хьалъоале, жай да аьнна дале, е, дий хьона, оберег я аьнна дале, амулет я аьнна дале, саго яхьа хьалъоалаш я-кх из. Саг оберегать вергва аьнна цо хеташ. Из цо хьалъаьле аьле, цхьа хӀама тийша витаргва из, йоах лакха волча АллахӀо, из саг, Даьла Элчано. Естественно, цхьа хӀамо, дий хьона, цунна е кӀалхарвоаккхаргвац из, цунах тийшача витаргва из яхар да из. АллахӀа ширкал дар долаш да цунна, из отдельно да уже. Цхьаькха метташка Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда, ший посланникаш бий, ше дӀабохийташ бола. Разный метташка, мехкашка хьадаьхачул тӀехьагӀа умарааш бохийташ хиннаб-кх, цига уж, дий хьона, царна шарӀ дӀакхайкаделаш, царна шарӀа закон дӀахьокхалаш, ширк ма дайталаш царга аьнна. Цар цу тӀа яздаь долаш долча хӀамах хиннад, дий хьона, шоашта бӀаргагой, е инкала хьалъаьлла, е саго шийна хьалъаьлла цхьа ожерелье или оберегать деш из инкал, цунна хӀама хургдоацаш, берзашта едаргйоацаш, допустим, е наха лочкъаергйоацаш. ХӀанз а долаш да-кх цхьаболчар, кач хӀама Ӏояхка хьайбашта, лорадеш да ер яхаш, бӀарг хургбоацаш. Или же, дий хьона, сихьр долаш хӀамаш я ӀотӀайийхка гӀо тӀа. Бера эхкаш хиннай уж хьалха. ХӀанз цхьаболчар леладеш да из, цох хьиркӀиг оал цох, вайна Ӏадалах. Из бӀаргагой катехе хьаяккхалаш, юхаелаш из. ХӀана аьлча, цхьаькха хьадисага йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда: «إن الرقى», естественно, из рукъят цига ювцаш яр, шарӀаца йолаш рукъят яц из, заговораш я, шайтӀано хьехаш йолаш. Из йиша йиш наха дарбаш деш ва со яха саг ва из. «والتمائم». Кач Ӏоехкаш йола жайнаш да уж как раз таки. حكم التميمة отдельно хьоадергда вай. «والتولة», из сихьр да, мара сесаг шоайла безам беш. Допустим, сихьр дайта хьавоагӀа саг, сесаг хьайоагӀа, допустим, хьаеначул тӀехьагӀа: «Са мара леташ ва сох, дий хьона, чӀоагӀа во ва со царна. Аз яхар де тигац цо». Дика да, хьо мара кхы хӀама гуш хургвац хьона из хьанчул тӀехьагӀа, е мах хьаба аьле оал цо. Всё, цун сурт дале, е цун чо бале, кхыйола хӀама хьае, е мӀараш яле, хьадеш дола сихьр да из, язде, хӀама юкъе делле. ТӀаккха хьайна Ӏотталда аз, хьо бӀаргайча, хьо мара кхы дагайоагӀаш хургвац хьона из. Цох ат-тавала аьннад цох, ширк да из уже. Даьла Элчано йоах, из деррига ширк да хьона. Из кач Ӏоеллар ширк даь ва, из хьадаьр ширк даь ва. والعياذ بالله. Цхьаькха хьадисага йоах: «من علق تميمة». Из кач жай Ӏоеллар вий, тамима яхар из яхар да, амулет я из, чура хӀамаш яздаь хила йиш я из. «فلا أتم الله له», Дала кхоачам бергбац цунна, лоравергвац из яхар да из, аз кач Ӏоеллаяр аьнна Ӏа. Тахан вайцига хьалъэккхаш латташ ма дий жайнаш. Дийша нах да тхо яхаш, хӀамаш ӀотӀаяздеш, это непонятный. Вай тхьовра аьлар, из сихьр да из аьнна. بلا شك, цхьаккха тайпа шеко йоацаш. «ومن علق ودعة», из я из мо кхаьм я из. Хьалъэккхаш я из тоже. «فلا ودع الله له», Дала лоравергвац цо, кӀалхарвоаккхаргвац. КӀалхарвоаккхаргва аьнна хьалъаьллай цо из хӀама. Хьалха дар-кх из, дий хьона, кӀоаргъяьккха кхерий дар хьалъэкка дадаш цӀагӀа. Е ланаш дар хьалдитта дадаш, картагӀа е, машенах а детт цхьаболчар уж ланаш. Или же, дий хьона, чухьнахьа бӀаргаш е, кулгаш е, машен чу хьалдитте доахкаш хул. Цхьаболчар, да, Аятул-Курси язъе хул цхьан оагӀорахьа, шоллагӀа оагӀорахьа Суратул-Фатихьа дале, Ихлас, Фалакъ, Нас дале язде хул. Из хьалъаьлча, машенаца авари ергьяц. Хийла моттигаш машен ӀовӀашагӀйоаккхаш йолча патрульник яхаш хӀама йоалл цун. Обычно левый оагӀорахьа да из дукха, водительская сторона ма йий из. 21 мах багӀаш хул цу чу ӀочубийгӀе, лоалабаь. Сенна дегӀа да, уж маьхий да, дӀа кашара хьадена. Боарзаш дӀачудехке, цхьа ха яьккхачул тӀехьагӀа хьадийцача ӀочудоагӀа уж. Из саг дунен чу паргӀатаваргвоацаш, массахана из оагӀув дӀаетталуш цу сага. Цу машен чу Ӏочухинчул тӀехьагӀа хӀалакхулаш из саг, ше фу леладу ца ховш. Магац сона, са хьу са яхаш, цӀагӀа саца ца тугаш. Как раз таки сага зе деш да уж, сихьр да из хьадеш дола. Уж хӀамаш да, тахан долаш да уж. Цхьаькха риваятагахь йоах: «من تعلق تميمة فقد أشرك». Из кач, из амулет хьалъаьлла волаш вола саг вий, жай дале, бе яц из. Цо ширк даьд йоах, «فقد أشرك» яхар геттара чӀоагӀа ширк даьд яхар да. То есть Даьлах новкъост техав цо яхар да из. Хьажал, дӀа а ваха, сихьр деш волча сага хӀама ма дайтадий цо из. Цунна хац цо мотт, дий хьона, цо, дий хьона, цхьа дарба деш хьадеш санна-кх, ширк деш ва со йоахац цо. е, дий хьона, АллахӀаца ширк деш хӀама деш вац хьона саг. Просто саг уж дӀавахав из, сихьр деш вола саг. Из сихьр деш вола саг, цун мотт дарбаш деш саг волаш санна. Даьла Элчано аьннача тайпара, лакхаволча АллахӀа аьннача тайпара, хӀамаш язду аз яхаш. Тахан болаш ба уж нах. ДӀавахав ер, укхо ширк даьд цунца. ХӀана аьлча цох тийшав из. ХӀана аьлча дуккхача моттигашка доагӀа, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дӀавахийташ хилча, шийна саг бӀаргавайча, хьавоагӀаш саг бӀаргавайча, цун кулга йолаш хӀама бӀаргайча, катеха Ӏойоаккхар цо из, йоах. Сов воаккхаргвац хьо, аьнна. Наоборот, кхерам кхы а чӀоагӀа чубоссабергба хьо, аьнна. Обычно уж хӀамаш хьалъэхка болаш бола нах бий шоашта. Массахана цхьа хӀама хургдий йоах тхона, кхерам болаш ба-кх шоашка. Как будто из каччара Ӏояьккхача, цо всё уже, хӀанз всё, хӀалакхилар со, вийр со, аьнна, уже хеташ. Духхьал цу хӀамах тешаш. ДӀа лувш дӀачуваьлча, тӀа тӀера Ӏо ца йоаккхаш. Ӏояккхе хьай кач йоалаш хӀама, аьнна. Ӏояккха тугаш. Со вийхар цхьан дийнахьа рукъят еш, аьнна, сага. Геттара харц ваьннав, фу хиннад хац, мала хиннад хац, аьнна. Тахан волаш ва из саг, малув ховш наха юкъе, цун из жай яздаьд яхаш вола саг. Из кӀаьнк ший фу дувц яхаш ховш вац, даггара хьехам беш воал со цунна. Хьалла, иштта да хьона, иштта да хьона, рукъят ешаргья хьона, из да хьона, вож да хьона, аьнна. Хий дихьад аз Къуръан дийша долаш да. Со дӀахьош кач луш хӀама я. Хьол из фу хьа аз аьлча, ух, ух, дӀакъовла. Фу яр укхун кач лур, аьнна, дӀаваха аз, уж кулгаш хьадаьха, со хьа жай дуалаш кач, кхаьсаьнна долаш. Нана тӀаетталу сона, дий хьона, дӀавала, хьавала ца йихир яхаш. Хьа ма даккха аьннад из, хьадоаккхе лергволаш ва ер яхаш. والعياذ بالله. Мархий бутт ба из хӀанз дӀабаха болаш ба. Ай, субхьаналлахӀ, яхар, со фу де вийхав оаш, ер ширк ма дий шун, яхар, ма ву шун ер дер. Хьавувцар ва тхона юхе гаьна воацаш цхьа саг. Малув ховш наха юкъе, маьждиге ух хьона из, ламаз деш ва хьона из. Ӏарбий меттах Далла хьакъала хӀама ховш вац. Ӏарбий мотт вообще лебе ховш. Къуръан Ӏодеша ховш вац. Хьажал, Къуръан Ӏодеша ховш вац из саг. Цо я молхаш, цхьа мичара хьаийцад цо из? Спрашивается. Или жинашкара Ӏомадаьд цо из, или ше мо волаш вола, адамел волаш вола сахьир вий, цунгара Ӏомадаьд цо из. Одно из двух. Иштта тешам болаш хул уж, уж хӀамаш леладеш болаш ба нах. Цудухьа سدا لذريعة الشرك. Ширкала саг чугӀоргвоацаш, дий, средство хургйоацаш саго ширк дара. Цох лоравеш кач ма яккха аьннад уж даже, даже Къуръанца тӀа яздаь дале а. ХӀана аьлча салафу-салихьашта юкъе разногласие йолаш хаттар ма дий из, кач жай Ӏовала мегаргда, мегаргдац яхар. Цхьаболчар дозволить даьд из, нагахьа санна цу тӀа Даьла Элчано хьааьнна йола рукъят яле а, Къуръан аяташ мара деце а. ТӀаккха мегаргья из кач улла аьнна. Къаьстта бер харц даьнна уже кхы хӀама помогать ца деш хилча. Дозволить даьд цар из. Но цунгахь далил дац. Ахьват дар, من باب أولى дар, эггара лакхагӀа дар, нийсагӀа дар, из ца олар да, хӀана аьлча, цу хӀамах тешаргвоацаш саг деш да из дукхагӀа долча хьале. Пайхамара асхьабашта юкъе хиннав Хьузайфа бин аль-Яман. Къонах саг хиннав на самом-то деле, денал долаш. Даьла раьза хилва цунна. Цунна цхьан дийнахьа цхьа къонах вера йоах. Къонах ма хиннавац из, къонах валаре из хӀама леладеш хургвар цу заман чухь. Кулгех тай доалаш. Шад маж де, цхьа геттара чӀоагӀа. Тахан болаш ба-кх уж. Сахьат доал Apple Watch, тӀаккха тӀерг йоал укхо тӀа. Кераста нахагара хьаийцад, цар цхьа хӀама хургдолаш, оберегать деш леладеш ма дий из. Бусалба нах ба яхаш, царна тарбала гӀерта леладеш ба. Тахан вайцига-м дайна дац сона, Ӏарбашта юкъе долаш да из. Уж хӀамаш ехкаш ба тахан Ӏарбий. Сайна байнаб сона. Из йоалаш бӀаргайча Хьузайфата фу даьд? Катеха цун бе йоалаш из. Ӏояккха-яккха. ЧӀоагӀа велкъ цо из. Ер фу хьа аьнна. Геттара чӀоагӀа бехк баьккха. ТӀаккха дийшар цо ер аят. Лакхаволча АллахӀа йоах: «وما يؤمن أكثرهم بالله». ДукхагӀа мел бараш царех иман дуллаш бац хьона лакхаволча АллахӀаца. «إلا وهم مشركون», ширк деш болаш мара. Фу яхар да? Иман дилла да тхо аьнна оалий цар, цу мо долча хӀамах теш уж. То есть АллахӀа ширк ду цар, из хьадарца. Яхар да из. والعياذ بالله, лакхаволча АллахӀа лорадолда вай. Цудухьа хьакхетадеш да Ӏаламнаха аларах тара. СаӀид ибн Джубайр, Даьла Элчан сахьаби ва-кх ер, табиӀинех лаьрхӀа ва ер. Цо йоах, из кач Ӏояла йолаш хӀама катеха Ӏойоаккхе саго, лай мукъа виташ санна маьл хул цунна. Цо сенна аьннад из? ХӀана аьлча цу хӀамо вийхкад, цох тешаш вола саг ва из, дӀахайташ да из, цо хьо кӀалхарвоаккхаргвац. Нагахьа санна хьо цо кӀалхарвоаккхаргваларе, ше кӀалхарйоаккхаргья цо, саго хьавена катеха хӀора хьайоаккхаргмачар из. ДӀа жӀарга Ӏибадат деш санна да цун хьал. Мишта из кач йола хӀама тешаш вий цо кӀалхарвоаккх яхаш? Мушрикунаш хиннаб-кх жӀаргех тешаш, цар кӀалхарбоах яхаш шоаш. Вот, из Ӏояьккхаре уже, из саг мукъа воаккх Ӏа уже. Лай мукъа виташ санна маьл хул хьона, аьннад цо. Иштта хьадена да из. Цудухьа вай тхьовра ма алларах тара Къуръан даже олуш хилча, Къуръан ӀотӀаяздаьр хила деза из. И то Ӏаламнаха ма оал аьннад из, хӀана аьлча вай заманах къаьстта хьажачул тӀехьагӀа нах иманагахьа гаьнабаьнна ба, дин довзаш бац, джахӀил ба, цу мо чу хӀамах теша нах. Лакха волча АллахӀа лорадолда вай цу мо долаш долча хӀамаех а, цу мо долаш долча, ийна долаш долча хӀамаех а, ширках а, уж кач эхкаш йолча хӀамаех а. Лакха волча АллахӀа товфикъ лолда нийса хӀама Ӏомаде, из нийса хӀама лоаттаде. الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.